Diolch am ddod i wrando ar feirniadaeth y Fedal Ddrama. Yn gyntaf, diolch yn fawr i bawb wnaeth gystadlu. Dyma'r tro gyntaf i'r gystadleuaeth hon cael ei chynnal yn Eisteddfod Ysgol Bro Eden, ac roedd yn galonogol i weld safon y cystadlu mor uchel. Pleser oedd cael darllen drwy'r dramâu gan ddisgyblion talentog, sy'n dangos llawer o addewid wrth sgriptio. Oherwydd amser, rydw i wedi penderfynu sôn am y tair ddrama daeth i'r brig eleni. Mae'r tair sgript orau yn hollol wahanol i'w gilydd ac yn arddangos potensial anhygoel ein disgyblion ni ym Mro Eden. Y ddrama gyntaf dwi am sôn amdani yw Newid, gyda'r ffug-enw Pwdin. Stori am fachgen trawsrhywiol sy'n dewis cyflwyno ei hun am y tro gyntaf i'w gyd-ddisgyblion o fewn gwers. Pwnc pwysig pwerus wedi ei ddewis gan y dramodydd. Mae lleoliad y ddrama, sef o fewn ystafell dosbarth, yn realistig a bydd yn helpu cynulleidfa ifanc uniaethu gyda'r sefyllfa. Mae gan y sgript hon gymaint o potensial, ac mae gan y dramodydd dealltwriaeth dda o sut i strwythuro sgript. Da iawn, Pwdin. Yr ail sgript hoffwn sôn amdani yw Newid, gyda'r ffug-enw Coeden Flamingo. Rydym ni'n cwrdd â dwy gymeriad yn ystod cyfnod o ddrwg deimlad ar ddechrau'r sgript hon. Clyw'n yma dramodydd ifanc sydd yn ceisio darganfod ei llais. Y syniad bod yna bont, ac ar draws y bont mae yna lwyddiant. Mae'r syniad yn un wreiddiol, ac mae'r dramodydd wedi ymateb i'r briff mewn ffordd greadigol iawn. Y drydydd sgript hoffwn sôn amdani yw Gobaith, gyda'r ffug-enw Pili Pala. Mae Pili Pala wedi cyfansoddi ymateb cyfoes i'r briff a sodwyd, gan drafod profiad cymeriad o fewn y cyfnod clo, ac mae iddi'r holl elfennau sy'n creu drama lwyfan a failgar. Mae'r dramodydd wedi arddangos hyder ar gallu i greu cymeriad credadwy, ond gyda'r gallu i ddynwared sawl cymeriad gwahanol sy'n llifo trwyddi'r sgript. Mae'r fratiaeth, fel datblygiad y cymeriad, yn gyfoes ac yn hyderus wrth fynd i'r afael a sefyllfa hollol gyfoes ac unigryw. Mae dewis rhwng y tair ddrama yn benderfyniad anodd iawn, ond yn y pen draw mae yna un drama'n syrenu, sef Gobaith gan Pili Pala, llongyfarchiadau mawr. Felly llongyfarchiadau mawr i'r tri buddigol. Yn gyntaf, mae Pili Pala, sef Lleucu Evans o Lys Hafren. Yn ail, mae Coeden Flamingo, sef Alice Jones o Lys Hafren. Ac yn drydydd, mae Pwdin, sef Theo Greenwood o Lys Taf. Llongyfarchiadau a diolch i bawb am gystadlu. Mwynhewch yr haf.